Урамра ҫулла хуҫаланать пулин те хӗллехи сивӗ кунсем пирки те манмалла мар. Куславккасем шӑпах та котельнӑйсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑшӑпа тивӗҫтерекен икӗ ҫӗнӗ объект хута ямалла. Ҫуллахи кун хӗле тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та хӗл пирки ӑшӑ кунсенчех шутлани пӑсмасть. Куславккари кивӗ котельнӑйсем тулли вӑйпа ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫакна пулах пӗрремӗш котельнӑй ҫутҫанталӑк газне чылай расхутлать. Анчах та хваттерсене ӑшӑ кирлӗ чухлӗ ҫитеймест. Ҫак кӑмака 47-мӗш ҫул ӑшӑпа тивӗҫтерет. Ӑна тахҫанах ҫӗнетме вӑхӑт. Тӑххӑрмӗш котельнӑйра та ҫакӑн пек лару-тӑру. Хӗллехи кун сивӗ хваттерсенче ларнисӗр пуҫне нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫулла та шар курнӑ. Паянхи кунччен нумай ҫуртлӑ хваттерсенче е шыв, вӗри шыв, е сивӗ шыв питӗ начар юхатчӗ, хӑш чухне пулмастчӗ те. Мӗншӗн тесен кивӗ котельнӑйсем начартарах ӗҫлетчӗҫ, шыв пулманни те пулатчӗ. Килте пӳртре ӑшӑ та хӑтлӑ пуласса шанатпӑр. Республика бюджетӗнчен ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме 109 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ҫӗнӗ кӑмакасене лартма фундамент яраҫҫӗ, хулари электроэнерги пралукӗсене тӑсаҫҫӗ. Куславккасене текех сивӗ хӗл кунӗсем хӑратмӗҫ. Кашни хваттертех ӑшӑ пулӗ, ҫитес ҫулла вара кранран ӑшӑ шыв та юхӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.